Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Salamat anak. Nakauna. Ulit na nga rin kang gimingaw na kaikon mo. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, now wish, then blow your candles. Oo, tagay pa ko guys akong kinabugay. Wala makasulong pag ko sa kong mga anak. Yay! Happy birthday! Happy birthday, nanay! Na-surprise ra? Surprise!